Tē mahana vau, e tē tiʻaturi ra vau e. ʻO ʻoe anaʻe? ʻAita, ʻaita e tiʻaturi ra vau anaʻe. Hinaʻaro rā vau ē, ʻia tupu teie ʻohipa nā roto i te hau. E mai te mea e tuʻuhia mai hōʻē iʻoa, hōʻē iʻoa nō te haere mai e patu, ʻeiaha rā nō te haere mai e faʻaʻamahamaha. Te 28 nō Tetepā i tupu ai te rururaʻa mero hope taʻa ʻē a te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi i muri aʻe tō Gaston Flosse faʻahoʻiraʻa i tōna tiʻaraʻa nō te mea nei hōʻē noa iʻoa tei haʻapāpū i roto ia i teie nei hororaʻa, ʻoia hoʻi ʻo Bruno Sandras. ʻUa here mā te ʻōpuaraʻa rāhui tuhaʻa pae mā, mai te fenua e tae atu i te tai, e ʻere nō teie mahana, maoti ā te mau piha ʻohiparaʻa e te tāʻatiraʻa o tei tonohia atu i Rimatara, nō te uiuiraʻa ia i te manaʻo o te huiraʻatira o tā tātou atoʻa e fānaʻo mai i teie pō. Haere atoʻa rā tātou i te tahua Toʻatā, nō te ʻāruʻi o te Tapito MMA, 13 rahiraʻa fārereiraʻa nō teie pō, tō tātou ʻaito MMA, he manumanu tahi tātou e arataʻi mai, i niʻa i teie nei tumu parau. Nā poro e hā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei, 20 nō teie ʻāvaʻe Tetepā, ʻiritiraʻa i tā tātou veʻa Tahiti, hau tātou ʻa hiʻo mai i te oraraʻa poritita o te fenua nei, teie ʻati purōmu o tei tupu i teie avatea nei i Papara i te kirometera 32.800, hōʻē taʻata o tei faʻaruʻe mai, e toru fauraʻo i roto i teie nei ʻati purōmu, te tumu atoʻa ia i taupupū ai te tereraʻa pereʻoʻo i teie avatea nei i te pae toʻoʻa o te rā o te fenua Tahiti. Terā, i te ʻutuāfare, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha. Taui roa tā tātou tumu parau hoa here mā, hiʻo mai tātou i te oraraʻa poritita o tō tātou nei fenua, teie mahana māʻa i muri tātou i te 28 nō teie ʻāvaʻe Tetepā, e tupu ai te rururaʻa mero hope, mai roto mai tō te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Pupu tei arataʻihia nei Gaston Flosse, tāne ʻua ʻite tātou i te ʻāvaʻe Tiureira, ʻua faʻaoti ʻoia e haʻapae, vaiiho i tōna tiʻaraʻa, nō teie taime nei, hōʻē noa iʻoa tei haʻapāpū atu, e horo atoʻa ʻoia i roto i teie nei faʻaʻāpīraʻa i te mahana māʻa i mua nei, te iʻoa ia ʻo Bruno Sandras. Fārereihia atu ʻoia i te pae poʻipoʻi nei, i niʻa i te huru o te faʻanahonahoraʻa o teie nei putuputuraʻa, tā tātou e hiʻo mai. 700 ʻua piri te 800. Mea rahi terā, e piti noa ʻāvaʻe i te ʻāfa. Tō te mau mero haʻapāpūraʻa ē, tei roto mātou i terā pupu, e hinaʻaro mātou i tā mātou tāreta, hinaʻaro mātou e hoe i teie vaʻa, ʻeiaha nō teie mahana māʻa, nō te mau tau e haere mai nei, nō te mau ʻāremiti e haere mai nei, te mau māʻitiraʻa ia, tāvana, mero ʻāpoʻoraʻa rahi. Tāʻu e moemoeā ra. ʻIa tupu teie ʻohipa nā roto i te hau. Teie te tāreta a te mau mero o te pupu, i mākō nei nā te rururaʻa taʻa ʻē e toru ʻāvaʻe tō Bruno Sandras faʻaineineraʻa. Mai te taime hoʻi ʻo Gaston Flosse i faʻaoti ai, tē vaiiho nei te peretiteniraʻa o te pupu. Bruno Sandras, tei tuʻu i tōna iʻoa nō teie hororaʻa. ʻO vau anaʻe te tino o tei tuʻu tōna iʻoa. Terā rā, i roto i te ture a te pupu, nehenehe ā te tahi mau iʻoa i tuʻuhia mai, haere roa i te mahana pae 27 nō Tetepā e piri mai nei. Hora 5, e ʻōpanihia ai te tuʻuraʻa iʻoa. ʻIa uihia atu ʻoia ē, e aha tōna manaʻo mai te mea noa atu, e tītau ā te peretiteni tahito i te hoʻi mai, ʻia au i te mau parau e hiti ra. I te ʻore te mau mero o te ʻāmuitahiraʻa e māere, e nā ʻō ia rātou ē, ʻua faʻaruʻe ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa, e aha ia te tumu ʻoe e hoʻi faʻahou mai ai? Iāʻu, mai te mea terā te ʻohipa e tupu. ʻAita i ʻite e tupu ānei. Mai te mea terā te ʻohipa e tupu, hōʻē noa uiraʻa e ō mai roto iāʻu. Nō te aha? Nō te mea, hape atu ai au, ʻaita e hape ʻē tāʻu i rave mai te mahana ʻōna i faʻaruʻe i tōna tiʻaraʻa. I teie nei, ʻa ʻimi ʻoutou i te tūtuʻa, ʻaita hōʻē tūtuʻa, nō te mea ʻua rave vau tāʻu hōpoiʻa. E mai te mea, e pāhono vau iāʻu iho i terā uiraʻa, ʻo vau noa teie e pāhono nei nō te aha, te tumu noa tāʻu e ʻite ra, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ʻo vau te peretiteni. ʻAita atu e tumu ʻē. Nōʻu te manaʻo, ʻia ʻinoʻino mai, ʻia tae anaʻe te tahi mau taime, mea tano atoʻa e parau i te parau. ʻEre? E mai te mea te ʻohipa hoʻi terā e tupu, ʻaita e faʻaroʻo, e ʻaita vau e tiʻaturi ra e tupu. Mai te mea rā e tupu, tāʻu terā tātararaʻa, ʻaita ʻōna e hinaʻaro ra ʻo vau te peretiteni. Te mahana māʻa 28 nō Tetepā i ʻitehia atu ai te arataʻi o te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa māʻohi. Terā mai hoʻi mā, i roto nō tātou i te oraraʻa poritita o te fenua nei nō teie poʻipoʻi nei te tāvana nō Faʻaʻā, peretiteni atoʻa ra o te tāvini huiraʻatira, tītauraʻa i te mau veʻa o te fenua nei, nō te hōroʻaraʻa i tōna manaʻo i muri aʻe tō te ripona haʻapāpūraʻa, ʻaita ʻo Oscar Temaru, ʻaita ʻo Vito Maʻamaʻa Iahutapu, ʻaita atoʻa ʻo Heinui Lukai, i tāviri i te faufaʻa nō teie haʻavāraʻa o Rātio Tefana. Ono matahiti teie ʻohipa i mua i te aro o te tiripuna, toe noa atu ra ia i tāna faufaʻa, te faufaʻa moni a te tāvana i tītau ra i teie mahana nei, ʻo tē tāpeʻahia ʻa maha matahiti. Faʻaroʻo mai tātou i te manaʻo o Oscar Temaru tāna i uiuihia atu i teie pae poʻipoʻi nei, e rarahu maha. E rave nei ʻohi, e ono matahiti i teie nei, ʻaita. E ʻoaʻoa ra i teie mahana, nehenehe e parau e māuruuru i te ture, faʻaotiraʻa i ravehia nō te rātio tā tātou, nō te mea, ʻua umeʻume atoʻa te manaʻo o te ʻāpoʻoraʻa ʻoire, nō te faʻahaere-noa-raʻa i te moni e hōroʻahia ra nā rātio te fana, nō te mea tē vai ra te faʻaotiraʻa a te tiripuna. I teie nei, ʻua nā ʻō atoʻa mātou, mai te peu e fāriʻi mātou i te faʻaotiraʻa, tē fāriʻi atoʻa ra mātou i te faʻaotiraʻa tano ʻore i ravehia e te tiripuna. Mea nā reira i ravehia i te faʻaotiraʻa, ʻaita. ʻAore noa atu, ʻia au hoʻi tei mātauhia. E tae mai i teie mahana. Terā vaiiho tātou i te poritita, hiʻo atoʻa mai tātou i te faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa mai roto mai iā Doris Ramseyer, e hope i te ʻāvaʻe Novema, mai te ʻāvaʻe ʻātete ra te tupuraʻa i roto i teie nei fare hoa, haʻafaufaʻa ai i te taʻatoʻaraʻa, te oraraʻa hoa ra o te feiā atoʻa e ora nā roto i te mau aroā, i te faufaʻa moni e roaʻa mai, faʻahoʻihia i tautururaʻa ia rātou. Tumu parau nō teie pō, faʻaineinehia mai tō tātou nā pāpaʻi veʻa, Merete Ato, e ʻo Thomas Chabrol. Faʻaʻite i te huru mau o teie mau taʻata, e ʻaita roa te mata o te taʻata e tū tonu nei i niʻa ia rātou, nō tō rātou huru, te reporepo ānei, te hauʻa ānei, e rau atu ā. ʻĀreʻa nō Doris, ʻua riro te oraraʻa hepohepo o te taʻata i rāpae aʻe i te tōtaiete, ei manaʻonaʻoraʻa rahi nōna. Putapū tōʻu ʻāʻau i mua i te taʻata tei roʻohia i te ʻati rahi, te feiā nohoraʻa ʻore atoʻa. Pinepine vau i te fārerei ia rātou i Lausanne, faʻaoti anaʻe tāʻu ʻohipa i te fare maʻi. Rau te mau vāhi tāʻu i tere, tē vai ra te fifi rahi. ʻUa tae mai au i ʻō nei, ʻua fārerei vau i teie mau taʻata i ʻōvere nei nā roto i te ʻoire pū. ʻUa manaʻo nā mua vau e tauturu ia rātou nā niʻa i tōʻu tiʻaraʻa tuati, terā rā, i te pae hopeʻa, tāpeʻa mai nei vau i te pataraʻa hōhoʻa. ʻUa haʻamata ʻoia teie ʻōpuaraʻa i te matahiti maʻiri i roto i te tāʻatiraʻa Tetoria. Rātou tē rohi nei nō te faʻaō te feiā nohoraʻa ʻore i roto i te oraraʻa taiete. ʻUa ʻite mata roa ʻo Doris te fifi o tā rātou e faʻaruru nei i te mau mahana atoʻa. Nā te tahi mau hoa tāʻu i faʻaara mai teie ʻōpuaraʻa tā Doris, ʻua fāriʻi au, taui riʻi atu te ʻohipa, rāveʻa teie nō te faʻaʻite ia vetahi e taʻata atoʻa mātou, māfatu atoʻa tō mātou, ʻua faʻatiʻa vau tōʻu oraraʻa iāna, ʻaita vau i tāpuni noa aʻe nō te mea, ʻua fāriʻi au teie oraraʻa tōʻu e ananahi atoʻa. 42 hōhoʻa pata tā Doris i faʻataʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa Regard. Nā roto i te rāveʻa, ʻua hinaʻaro te vahine e faʻaʻite i te oraraʻa tātaʻitahi o teie mau taʻata. Rātou te mātau ʻore ʻia tāpirihia rātou. ʻAita vau i ʻeiā te mau hōhoʻa nōʻu, e mea faufaʻa ʻia faʻatiʻa mai te mau taʻata ʻia patahia tō rātou hōhoʻa. ʻUa tuʻurima rātou i te parau faʻatiʻa, ʻia faʻaʻohipahia te mau hōhoʻa mā te faʻatura, te autaeaʻeraʻa i te ʻāparauraʻa. ʻUa hinaʻaro vau e haʻafaufaʻa te hōhoʻa mata nō te mea, i reira e ʻitehia ai te hōhonuraʻa o tō rātou ʻāʻau. E hoʻi te moni o teie mau hoʻoraʻa hōhoʻa pata i roto i te ʻāfata o te mau tāʻatiraʻa e rohi nei nō te mau taʻata ʻaita e nohoraʻa tō rātou. Terā vaiiho tātou i te oraraʻa tōtiare, tā tātou ʻāpī tūʻaro nō te vaʻuraʻa o te tuhaʻa o te taʻahiraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi, faʻaʻati ia Tahiti Nui, i Moʻorea, te mau māʻona i te pāpaʻi nei, 102 kirometera te taʻahiraʻa nō teie mahana. Quentin Michel Teaito tāna taiʻo ʻati, 2 hora e 6 miniti. Haere mai ai te marite ra Jeffrey Morton, e ʻo Andrew Carr, nā marite ia e piti i niʻa i te tiʻaraʻa piti e te toru. Ananahi, e hoʻi mai te taʻahiraʻa i te fenua Tahiti nei, mai Papeʻete haere roa atu i Hitiʻa, i niʻa i te fāito ātearaʻa 75 kirometera. Terā mai hoʻi mā, haere rā tātou i roto ā tātou i te tuhaʻa o te tūʻaro, haere tātou i te tahua Toʻatā i roto i teie nei faʻanahoraʻa, faʻataʻahia nō teie pō nei, teie hoʻi ia ʻāruʻi o te tapitō MMA, 13 rahiraʻa mau tapitōraʻa, ʻāfa hora te haʻamataraʻa, fāriʻi mai tātou i tō tātou nei pāpaʻi veʻa tei tonohia atu Heimanumanu Tahi. Heimanu, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa i teie ʻāruʻi, nā pō nei te tupuraʻa, te fāitoraʻa o te mau māʻona, te teiaha, i teie pō, haʻamata teie ʻāruʻi. E, ʻoia mau e Mata, tei ʻō nei au i Toʻatā nei, i ʻaho ai i te tahua o tā tātou i Mataro, e mai tā ʻoe i ʻite mai ra i muri noa mai au, rave rahi mau taʻata tei ʻāmui mai i roto i teie faʻanahoraʻa Māori ra, te taputōraʻa MMA, ei faʻahaʻamanaʻoraʻa noa ra ia tāua e Mata, i nā pō ra, i te fare ia Manaha, te fāitoraʻa mai te mau māʻona i tō rātou nei kiro, tā reira atoʻa i tō rātou nei tino, nō te faʻaauraʻa ia rātou i teie ʻāruʻi i ʻō nei i Toʻatā nei. ʻEi tāpurahia e Maata i roto i teie fārereiraʻa e 13 māʻona, e piti tei tāpeʻahia mai nō te fenua Niu Terani, hōʻē nō te fenua Marite, e te toeʻa o te mau māʻona nō te fenua nei. Tāʻu atoʻa rā e nehenehe e parau atu iā ʻoe Maata, mai te hora 5:30 te haʻamataraʻa teie faʻanahoraʻa, ʻaita te mau taputōraʻa i haʻamata atu ra, tei ʻō nei ʻaena te taʻata nō te mataara atu i teie faʻanahoraʻa nō teie ʻāruʻi, terā ia te tahi mau manaʻo Maata, ʻo tāʻu e nehenehe e parau atu iā ʻoe i teie rā hoʻi i taime mai ʻō nei i Toʻatā, māua ʻo Andy teie e taeraʻa mai. Nō reira Maata, terā te tahi mau manaʻo e roaʻa iāʻu i te parau atu iā ʻoe i teie taime, ʻo Manutahi teie, mai Papeʻete nei i te tahua nō Toʻatā, nā Tahiti Nui Télévision. Māuruuru maitaʻi e Manu, e tātou e poroʻi mai ʻō nei faʻaitoito atu i roto i teie nei ʻāruʻi nō teie pō ʻoe ʻo Andy. Mai Toʻatā, haere roa tātou i te ʻarapu toʻoʻa o te rā i roto i te fārereiraʻa uʻi ʻāpī, te fare riʻi Huahine, e ʻo vai rā ʻo, hou rātou ʻa hoʻi atu ai i teie pō, tē ʻāʻai iho ā rā te mau ʻāfaʻa tā te mau manihini haere atu i mātaʻitaʻi inanahi nei, terā mai te mau tātararaʻa. Faana, c'est pas très loin. Te mau faʻaararaʻa hopeʻa, te tāpupuraʻa i te uʻi ʻāpī ʻo vai rā ʻoe o te fare riʻi, purara atu ai. S'est présenté, il a dit, voilà, je suis Maui. I te ʻōtiʻa o Toʻahotu, vai rā ʻō atu ai, tei ʻō nei te tāpaʻo o te ʻaito ra o Maui, te ana, e i uta atu, teie vāhi i ʻite ʻore hia e te taʻata, ʻo Faʻaana. Te reira te mau parau tā mātou i ʻite na, ʻaita rā e pāpū maitaʻi, ʻo tā mātou i ʻite i teie nei mahana. E faufaʻa mātou tē ʻerehia mātou nei i te fare riʻi na, nō te mea ʻaita te taheraʻa pape e vai ra iō mātou. I te hopeʻaraʻa o vai rā ʻō, teie ia toparaʻa pape nō Pape Here, ʻo Raupe. Te nehenehe o Tahiti, pāruru terā faufaʻa nō mātou, te uʻi ʻāpī e te uʻi rūʻau. Mea au teie tere tō ʻoutou, e tō vai rā ʻō? E. Vai ruia, tei haere atoʻahia i teie feiā ʻāpī. Hope atu ai te tere i te ahupoʻo, nā roto i te hōʻē tāmāʻaraʻa ʻāmui. Terā, mai te fenua Tahiti nei haere roa tātou i Rimatara, hiʻo mai ia tātou i te ʻōpuaraʻa rāhui, e ʻere hoʻi nō te mahana, te matahiti 2014, 2016, teie matahiti ʻua tonohia te mau tiʻa ʻohipa, mai roto mai i teie nei piha ʻohiparaʻa Tiaru Teimareva, ʻua tiʻa atoʻa atu rātou te tāʻatiraʻa FAPE, nā reira atoʻa te tāʻatiraʻa Piu, tītau i te manaʻo o te nūnaʻa, Tauhiti Tauniua Musan te mau hōhoʻa tāvirihia mai Samuel Ravatua Smith. E aha mau te mea hinaʻaro hia? Rāhui i te fenua e te moana. Piri te 10 matahiti tō teie ʻōpuaraʻa te ʻāpoʻoraʻa ʻoire te tāʻatiraʻa rāhui nui a tō Tuhaʻa Pae, taʻami-noa-raʻa. E nā niʻa teie faʻatereraʻa fenua ʻāpī, tē hoʻi faʻahou mai ra teie ʻōpuaraʻa. E piti tiʻa nō te DIREN tei tere i Rurutu e Rimatara i te ʻōmuaraʻa ʻāvaʻe nō te aniani i teie nūnaʻa. Mai te peu, tē hinaʻaro noa nei rā tō Tuhaʻa Pae i tāna rāhui. ʻAore mātou i taui tō mātou manaʻo, faʻaea noa hoʻi mātou i niʻa i terā ʻōpuaraʻa mātāmua 1 mirioni tirometera ʻāfata te tuaea, teie e ārea iō mātou nei, e vaiiho, 30, ʻaore rā e 50 aʻe nei maire, ʻāua faʻaʻati i te tahi mau motu tātaʻitahi, i ora, nā terā ia mau taʻata i ora ra, i roto i terā mau motu nō rātou, i terā vāhi. L'objectif, ça va être de Te fā, te pārururaʻa te mau ʻanimara mai te tohorā, pāruru atoʻa te tau faʻaʻaereraʻa te mau iʻa, ʻia vai noa ā teie pātere māʻa nō ananahi. ʻAita atu e fā e tītauhia ra i te taʻatoʻaraʻa, ʻia ō tō Tuhaʻa Pae i roto i te pārururaʻa i tō tātou ʻōtiʻa moana ʻo Teinuiātea, ʻōpuaraʻa hotu ʻa tauturuhia e te mau tāʻatiraʻa Piu, e te FAPE. E faʻaitoito tātou, ʻeiaha rā mātou anaʻe, tātou pauroa, i roto i teie pae motu, i roto i teie mau taime i mua, ʻia tāpae tā tātou ʻōpuaraʻa parau nō te rāhui, i niʻa i tōna faito maitaʻi, ʻia mea riro te reira e maitaʻi ra nō tā tātou huaʻai i muri mai ia tātou. E tere ā teie mau tiʻa i Raʻivavae e tupu ai te ʻāvaʻe ʻātopa i muri nei, te ʻoire nō Rapa, tē faʻanaho mai tāna mau pūʻohuraʻa, ʻia ineine te mau haʻamaitaʻiraʻa hou teie hopeʻa matahiti, tuʻuhia atu ai, i mua i te faʻatereraʻa fenua ʻia faʻanahohia mai te rāhui nui, ʻia au i te mau ture pāruru i Tiaru Teimareva. Terā hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, hou hoʻi tātou ʻa taʻa ʻē atu ai i te haʻutiraʻa hoʻata, nanashi, teie pō e ananahi pō atoʻa, i teie fare ʻāreareraʻa, fare inuraʻa hoa e vai ra i Papeʻete aʻe ra, e ʻere teie i te tere mātāmua nō Nashi i te fenua nei, ʻua tere mai na ʻoia i te matahiti 2018 ra, e nō tāna nā ʻāruʻi e piti, te mau ʻāʻamu hoʻata hoʻi ʻo tāna i pāpaʻi, tāna atoʻa ia e haʻuti, hōʻē hora te maoro, teie haʻutiraʻa. Terā mai hoʻi mā, i niʻa i teie nei tumu parau, hope roa tā tātou e Tahiti faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi i roto maʻa te miti, mātarohia e tātou tā tātou mau parau riʻi ʻāpī nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai Davidson Bennett nō ʻUneia. Fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, ananahi tātou e fārerei faʻahou atu ai, pārahi, ʻia ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.